Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban Lemai tu hari 1, 22 hari bulan 1, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban ngau berita tu. Replika naga recycle ti digaga ba Tugu Mayau Burak Padungan dipasuk ke ba Malaysia Book of Records MBOR ketegal ti nyadi replika naga ti pemadu panjai kala digaga ngena barang recycle. Sapit Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madah ke replikanya nyadi lambang barang recycle ti ulih mata bala temuai. Replika naga ti panjai 18.88 meter nya tembuk digaga 400 iku orang dalam tempoh sebulan. Replikanya digaga ngena 2000 iti cakra padat, 2271 botol plastik, 415 tin aluminium ngau dua barang elektrik. Replikanya mega digaga ari kerjasama antara Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS ngau Yayasan Taiwan Buddhist Tzu Chi Malaysia. Why we do that in cat statue? Apart from being a symbolism, is because it is a very popular spot with the people, with the tourists. Yeah. Ia berjakuk munyinya pengudah ti nyerahkan sertifikat MBOR ngagai Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng bak Tugu Maya Burak Padungan Kuching. Dulu agi harinya bisi diatur pengawak ngidup ke lampu nyerumbak Tahun Baru Cina. Berbanggonya bak pengerami ke bukai Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madah ke upis local government dipinta terus nyedia ke servis ti pemadu manah ungkup pengelantang rakyat. Tiap ikut pengerja pengawak upisnya patut ngubah ulah sidak lebuh ti berjalai ke pengawak sidak dikena ngemujurkan strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Sarawak dia tu benua mansang maju nya alai tanggung pengawak pengerja pengawak upis perintah di menua tu megak patut diangkat ke dikena ngemujur ke pemansang ti benuang serta dekat di pejalai ke. Ia berjakuk munyinya bak pengerami makai lemai Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS di Kuching. Berbangunnya Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng madah ke pengerja pengawak MBKS nyau majak ngayan ke tanggung pengawak tinggalantang ke hati. Inisiatif MBKS ti ngelaku ke Kuching Selatan nya di Bandar Lestari ngau Bandar Gastronomi udah diakuk bak renggat antarabangsa, kebangsaan ngau negeri serta ngayan ke pengerja pengawak MBKS ti majak kreatif mansut ke buah penemu perambu ngemutar ke penanggul nintiang hari. Ia megak madah ke pemujurnya ndak tahu dikira misi ko udah dicapai aja, tang megaknya di ke peransang ngagai tiap ikut sidak. Sebuah palan pengenduh orang berkedayau TTG dekat digagak buat sebuah bangunan ngimbai Jalai P. Ramlee Kuching. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mit Ngau Pengelantang Raban Bansa Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka projeknya diatuk benung buat proses tender serta dekat diperjalaikan dalam lagi. Ia madah ke TTG-nya nyatik keterubah dipegai Dewan Bandaraya Kuching Utara lalu sebuah TTG ti dipegai Majlis Bandaraya Kuching Selatan diatuk berpalan buat ringkat 3 Bangunan Pusat Sokongan Sosial Komuniti CSSC Padungan. And bagi kita ini sangat penting as we work towards becoming a developed state by 2030. We must make sure that also there's a support system for the disadvantaged and the needy is there. Because even though a country or a state becomes a developed state or a developed country, there will be pockets of people who will be considered as disadvantaged and the needy due to one reason or another. And as a responsible government, we will make sure that there is a support system available. Datuk Seri Fatimah madah ke buat tahun 2023, 37,000 orang ti berkedaya udah ngasai ke pengelantang. Hari pengawak nyadung pemakai bak CSSC-nya. Ia berjaku munyinya pengudah ti nemuai merik basa ngagai Datuk Bandar Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU Hilmi Othman bak upis DBKU Bukit Siol. Penemuainya sebagai hari platform ungkup kedua-dua upisnya bertukar buah penemu dikena ngangkat ke pengelantang mensia mayuh di Bandaraya Kuching. RM179,000 geran projek Mit Menua Pesisir udah diberi ngagai 36 buah gerempuang ngau kelab di bagi Menua Semarahan. Pengerami nyuaka geran nya dipenyadika Sapit Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau Enggau Kandang Menua, Datuk Rubiah Wang ke mega Kaban Parlimen Kota Semerahan ti diatur ba Kota Semerahan. Penerang ti dipansutka ba Facebook, iya madahka geran nya ulih dikena sida bejalaika aktiviti ti nyengkaum negapka tiap buah gerempung sereta bejalaika projek mit ba kandang menua sida empu. Datuk Rubiah ngarapka geran nya ulih mantu bejalaika aktiviti enggau program sereta ngurangka penanggul pemansang ba sekeda kandang menua. Mensia mayuh dipinta datai ngagai balai bomba tauka balai polis ti semak dikena mantu operasi ngiga enggau nyelamat siku orang tuai ti dipelabaka lemas pengudah ke terjun ari Jematan Lutong Miri. Kepala Opis Bomba enggau Penyelamat Lutong, Pemesai Bomba Tinggi 2, Henry Jugah madahka operasi hari kedua sehari tu diteruska pukul 8.30 pagi tadi nyentukka pengawa nya tembu. PFT sebuah dan juga bot. Operasi kita telah berjalan dalam daripada PKB ke hulu dan ke hilir lebih kurang 2 km ke hulu dan 2 km ke hilir untuk mencari mangsa dengan cara adalah mengelilingi sungai. Iya bejaku munyi nya ngagai pengarang berita ba Pos Kawalan Bomba Kampung Pengkalan Lutong Miri. Sama ngulu pengawa ngiga enggau nyelamat nya nyengkaum raban polis, APM, Rela, Sarawak Coast Guard enggau Polis Marine ti ngena dua buah perau, sebuah jentera Fire Rescue Tender FRT enggau tiga buah van ari agensi ke bekaul. Urung pukul 2.15 minit lemai kemari, Bilik Operasi Sarawak udah nerima kangau ti madahka siku orang ke udah tuai umur terjun ari Jematan Lutong. Pemayuh orang ti ngenduh ba Palan Pengenduh Sementara PPS Balai Raya Ashakirin nambah ngagai enam buah ruang bilik. Sida nya orang ti diau ba Iris Garden ti dipangka ke Biau Balai kena hari 4 tu tadi. Pemesai APM Pelilih Bintulu, Kapten Pertahanan Awam Muhammad Johari Muhammad Taufik madah ke enam buah ruang bilik nya nyerangkum 12 iku orang besai, lima iku nembiak enggau dua iku orang tuai. Pemayuh sida nya betambah ketegal pengawa ngaduka atap apartmen sida ti rusak dipangka Biau Balai. Sebuah agi PPS di Bintulu endur mindahka orang ti dituntung penusah bah ba Rumah Panjai Steven udah ditutup pukul 6 lemai kemari. Pekit nyemerai raban umur Miri ke 23 dipasuk pemadu mayuh orang ke sekali tu di Miri. Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin madahka pekit tiga hari nya dipasuk 250 iku orang ari 14 iti tim. Tu nyerangkum tujuh iti tim ari Miri, bela dua tim ari Sabah enggau Labuan sereta tiga tim ari Brunei Darussalam. Pekit nya diatur dikena ngiga orang ke landik ba lumba nyemerai. Inilah penting. Kalau mereka tak ada pertandingan yang terbuka seperti ini dengan peserta-peserta daripada luar Miri, mereka tidak dapat ukur sebenarnya di manakah kedudukan mereka. Iya bejaku munyi nya pengudah ti bejadika pengerami nutup pekit nyemerai raban umur Miri ke 23 di Miri. Datuk Seri Lee mega madahka pekit nya sebagi ari inisiatif meransang raban nembiak di Miri masuk ba lumba nyemerai. Iya mega ngarapka gerempung lumba nyemerai di Miri deka bulih coach ti dilatih dikena ngangkatka prestasi lumba nya. Gerempung Lumba Nyemerai Miri, MASA, chakah ngatur pekit nyemerai ninting taun dikena meri awak ngagai orang ti bepekit ngangkatka pengelandik sida. Sarawak begunaka lebih mayuh agi atlet ti landik ba main judo. Presiden Gerempung Main Judo Sarawak, Datuk Seri Lau Kueng Chai madahka penyerta ari raban nembiak amat beguna bendar ngambi ulih ngarika menua Sarawak ba pekit main judo ngagai tikas ke lebih tinggi agi jemah ila. Iya madahka main judo ulih dikemansangka nyadi main ti dikerinduka raban nembiak di Sarawak. Masuk baru biar student masuk join judo training lah. Saya fikir harap ini ini tahun lah, ini tahun bulan 8 semua boleh ambil gold medal di Sarawak lah. Ngenang atlet Sarawak ti ngambi bagi ba Sukan Malaysia tauka Sukma ke deka diatur kena bulan 8 tu, iya madahka atlet judo udah bejalaika mayuh bengkah latih kena nyendiaka diri ngambi ke ulih besemekih ba pekit nya ila. Kelimpah ari nya, pekit lumba enggau main Sarawak, Suksar, udah meri peneleba ngagai raban teknikal enggau pengurus organisasi ngambi ke semua pengawa ke dipejalaika sida mujur diatur. Iya mansutka jaku nya ba Sibu. Bersandar komitu se bau no bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. 和平繁荣安乐的家。 खत्म करो दुश्मनी, मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। นายรึทัยความห่วงใยรวมใส่ความเข้านาขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Nya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Ngatuk aku Vanessa Mering, madah ke diri mupuk dulu.